Bia kɛ mal. Banɛ ruac kɛ kui̱ dɔp rieni ti̱ti̱, speaking phrases. Phrases lot ni dɔp rieni. Gua̱th ɛmɛ saying I think. Mi larɛ jɛ diɛwɛ jɛ. Ɛnɔ. Diɛwɛ jɛ, I think kiɛ carɛ jɛ, mi larɛ jɛ ni carɛ jɛ. Gua̱th ɛmɛ mi larɛ jɛ saying because. Because cɛ mi kɛ kui̱c ɛmɔ. Okay. Kuanɛ jɛ tuɔk gua̱th ɛmɛ kä saying I think. If you ask me, mi thiec yɛ, it is my belief that, ɛn ŋa̱thä jɛ ɛn ɣöö. I honestly believe that, ŋa̱thä jɛ ɛn ɣöö thuɔ̱k inɛ. To my way of thinking, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn carɛ jɛ kɛ jɛ. In my opinion of view, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn carɛ jɛ kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱dan ɛn carɛ jɛ kɛ jɛ. As far as I can tell, mi larɛ jɛ inɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn latdä jɛ kɛ jɛ. As far as I concerned, you know, mi diɛɛrɛ kɛ jɛ. The way I see thing is that duɔ̱ɔ̱p ɛn guicɛ ŋuani inɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn guicɛ ŋuani kɛ jɛ. Nɛmɛ nyuthɛ ni kɔn ɔ mi ruac raan dɔ̱ŋ dee, if you ask me, it is my belief that, I honestly believe that, to my way of thinking, in my opinion of view, as far as I can tell, as far as I'm concerned, the way I see thing is that. Ɛnɔ duɔ̱ɔ̱pdan di ruac kɛ jɛ. Mi ti gua̱th ɛmɛ saying because mi larɛ jɛ kɛ kui̱c ɛmɔ. Considering, considering cɛ rɛ mi guici jɛ. Due to kɛ kui̱c ɛmɔ. For the reason that kɛ kui̱c ɛmɔ. For the sake of kɛ kui̱c ɛmɔ. In as much as kɛ kui̱c ɛmɔ. In behalf of kɛ kui̱c ɛmɔ. In that kɛ kui̱c ɛmɔ. In the interest of kɛ kui̱c ɛmɔ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan nhɔakɛ nɔmɔ. Nɛmɛ ci ɛrɛ kɛ because mi larɛ jɛ kɛ kui̱c ɛmɔni. Considering, due to, for the reason that, for the sake of, in as much as, in behalf of, in that, in the interest of. Ti̱ti̱ ɛ kɛn dup ti kɔn di ruac kɛ kɛ. Ala kä ti̱ti̱ kä dɔ̱p riɛn ti̱ti̱ ɛ mi ruac ji̱ mi lar i̱ duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ di lar la ciɛ kɛn diaal kɛn jɛ kɛl kɛl. Okay, dɔ̱ŋ dee jiök consider that. Alo guic jɛ ɛn ɣöö cä nɛmɛ lɛl inɛnɛ. Ɛnɔ because kɛ ɣöö nɔ cɛ rɛ kɛ ɣöö nɔnɔ kiɛ kɛ kui̱c ɛmɔ. Okay, because cɛ rɛ mi kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn lar nɔ. Mi rɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ saying you are welcome mi jiök raan ni ber kɛ mal kiɛ ci lɔcdä tɛth. Kɛnɛ saying I love you mi jiök raan ni nhɔakä ji̱, dupkiɛn tin. Duɔ̱p nhiam gua̱a̱th ɛmɛ saying you are welcome. Certainly. Cool. It is all gravy. My pleasure. Not at all. Glad to be an assistant. Don't mention it. You got it. Ti̱ti̱ ruac kɛ kɛ kui̱ ŋukä when you want to say saying you are welcome. Saying I love you, I am better because of you. I adore you. You are all I want. I'm infatuated with you. You set my heart on fire. You are my reason for living. You are precious. You are complete. You complete me. You know. Mi ni nyɔk ɔ kuën nyɔk gua̱a̱th ɛmɛni, wër kɛ wä nhiam thi̱n. Mi jiök raan I am better because of you. You know, gɔaa kɛ kui̱du. I adore you. Ɛn nhɔakä ji̱. You are all I want. Ji̱ ramdan ɛ go̱o̱rɛ ni jɛ. I am infatuated with you. You set my heart on fire. You are my reason for living. You are precious. You complete me. Mi ni kɛ go̱o̱r ɔ bikɛ ŋa̱c ɛmɛth ɛmɛth ɔn kɛ nyɔk kɛ ɣöö dee nɔmɔ dee kɛ ŋa̱c bia tɛm mal.